Ott, sina oled lühikese jutuga mees, aga sinu matsid on ka viimasel ajal üsna lühikesed. On see sul taktikaline, et see peab ühte minutisse ja esimesse raundi see lõpp jääma? Ei ole taktikaline, lihtsalt on juhtunud nii. Ma valmistun ikka alati kolmeks raundiks vähemalt. Või noigi mõni neljaks siis, et ekstraks ka valmis alati. Aga ma teen kõik selleks, et need matsid ei läheks kunagi kolmandasse raundi. Või teise. Ekstra. Või just jah, et pigem et enne kella lõpetada. Minu mõelest ma olen sinu viimast kahte matsi näinud ja need lõpud olid üsna samasugused. Jah, vasak pool ja maksa rünnata. Aga no tabamus peab ka olema, sa pead ikkagi olema 100 või ma ei tea, kas annab 200% selles hetkes olla, et sa leiad selle õige hetke. Seda küll, jah. Seda küll. Olen nõus. Kes on need inimesed, noh, loomulikult oma võidud lõpuks ju teenid välja sina, aga kes on need inimesed sinu ümber, tänu kellele sa tunned, et su sportlaskarjäär on olnud nii pikk ja nii võimas? Kus siis te eraldi, ma ei oska kedagi välja tuua, aga kõik lähedased sõbrad, põhimõtteliselt ise teavad ennast, need ei ole väga palju. Need kõik ise teavad, ma ei pea neid nimega üles lugema. Mul on siin Tallinnas mõned inimesed, kes mind väga aitavad, kes on mind väga palju aidanud, et ma üldse saaks niimoodi teha ja samamoodi Tartus. Sa oled treeningplaani kohta ka intervjuus öelnud, et ega see kõik on nii igav või nii huvitav, no, vaata kuidas tahad. Trenn, puhkus, toitumine, heal juhul laager enne võistlusi. Põhimõtteliselt oled sa seda meelt, et kui inimese elus, sportlase elus midagi toimib, siis seda tõesti muuta pole vaja? No, ma arvan, jah, pole vaja jälle ratast leiutada. Sest et tegelikult on ju lihtne selles mõttes, kõik teavad ühte moodi ja ei ole vaja mõelda üle. Mida rohkem mille mõttes seda hullem on, tegelikult lihtne. Graafik on paigal su. Treeni, puhka, treeni. Proovi õigesse vahekorda saada. Proovi lihtsalt omale sobivad treenipartnerid, treener leida ja kõik peaks toimima. Sinu puhul on üks huvitav asi veel. Sina magad keset päeva, ja, matsi päeval. Jah. Matsid on tavaliselt hilja, siis ma tunnen, et ma tahaks nagu päeval pean puhkama. Ja ma olen harjunud ka tegema päeval sellised mingi tunnikesed. Viimaseks lõpetuseks, homme, kui sa oled tagaruumis, rahvas, paar tuhat inimest, ma saan aru, et on piletid juba soetanud, viplauad on kõik välja müüdud. Mida sa teed nendel viimastel minutitel tagaruumis enne seda, kui rahvas sind näeb ja sa kõnnid ringi poole ja muusika juba käib ja sulle elatakse juba kaasa? Ma ei tea, mis ma homme teen. Tavaliselt ma lihtsalt proovin tõmmata ennast täiesti fookusesse, et ma olen selleks matsiks valmis ja ma nüüd lähen seda asja tegema, et proovin sellest taustamürast ennast välja lülitada. Aga ma ei tea, mis ma homme teen. Tavaliselt ma olen suutnud alati tõmmata ennast oma mulli ära, et ma nagu kuulen vajalikku ja ülen taustamüra läheb mujale. Aitäh sulle, Ott.